Phung kaham tei ketar video o jotono ramchogo hai tabo phungni 8ta rok tami tongkha borok asuk kwrwi tini hinkhe pori sarao swlaijakna hinkhe ko basini bwsajakna charwi tongo tabuk khe hinkhe ani baba no bwcharwna hinui tubujak hinkhe borok asuk bangya kho chungbo dati no phaipai khe phungo no dati no dibologo hinkhe borok bangna si hinui tabo atara rogono borok kom hinui hinkhe iko bai hinkhe thana naikha tujak hinkhe manai sombai ko borok sarubai thana naikha iko dara sombo hinkhe borok asuk kwrwi iko borok thana naikha ni tatari tongkha darani sarokhe hinkhe tabukhe ani charwani baba no ani bari tabukhe borok sukri khe de borok wngkha hinkhe borok phaini teibo hinkhe ang baba no pori rok sarubai iko chini bubagra no nainani bagwi thanglai tongo tabuk 10ta rok tami tongkha phungni hinkhe tabukhe thanglai tongo bubagra no nainani bagwi borok bangmani nadi ko gari hano gandarai thanglai ang bubagra no nainani muchungmani cherai tongmani bagwi thangna manjaliya hinkhe tabukhe sarikni 3ta rok tami tongkha tabukhe chini bubagra no naiwi kifirbai kha hinkhe obokhe engdi hinkhe sini kami o pao hinkhe engdi ki sini kami nije engdi thangnai ro engdi no kifirbai khena hinkhe engdi no besi thango yang mandai saitrokni borok rok hinkhe iko mama dukano bike kebeng nuka o tono hnai toisi nori resio mama ni bike no nadi ko hinkhe iko yang champona bo teibo baksa thangbai o nadi iko tebsi bike kwbangma khe phaio engdi khe abo eng mandai side facing rokni khowai rokni engtei thango hinkhe yang champona bo tei hinkhe asuk yang mandai side rokni phaiya baksa rama sini yang champona bo tei phaio hinkhe tabukhe ang nogo kifir tongkha iko obokhe champona bo tei ni phaino yang mandai facing thangnai rokno ya obokhe chini no gana tei no nuhuri tongo nogo tongoi no hinkhe iko ang yang no gana tei gate gana o tongoi chapi tongkha nadi yang tibo yang champona bo tei bo borok asuk kwbangma gari phaio mandai ni borok rok mandai ni samyo tebo khowai rokni hinkhe tabukhe sarik basikhe erengsa khorui tongo khana phanna hinui iko sarche hapna naithangkha hinkhe tabukhe sarikni 6ta rok tami tongo chwng iko mama ni bwsarani kalibari haijak iko baba no bamlaimani mar kwbangma borok kebo nugyako hinkhe ba chini jaki bosti rok amani hinkhe tabukhe kalibari phaiwi malaibai kha iko nuklaibai kha nadi baba no bamnani bagwi haino mwsalai tongkha gan khe rwjakse hinkhe copyright rok kwrainai se hinui ang mute khai markha o gan rokno mwsalai tongwi basi songmang nadi mwsani borok bangmani hinkhe tabukhe maijanani asukha cherai tongmanbai kaham khe video rok khaimaliya hinkhe tabukhe phungni 9ta tami tongo hinkhe iko ani bagi khe bo nogo thangsinai hinkhe baba khe bobai bamjana hinui thangnani hinui tongo hinkhe bo kisa bamkha iko nogo thangtui bike rok kamani hinui si bo tongna cherai busa hinkhe kabi tongo hinkhe bini baba nogo thangsini kisa bamwi bike rok karwi bono bandiwi tongo kabi tongmani no bo
hết trồng rồi ạ. 이거 맛이 뭐미야고 에랑짝 반만 차릭차릭 뭐 밤디니 안 먹이너 누가 너 버스타워 Đang 나오고 khác cái không 왔다 sợ sơ của hả này. Không phải đâu. Thường lại thôi, đừng học thường. 이거 봐봐 다음에 수가 보라 바사위 락시던거 잡나스 까드고 바사위 힘나랑 나이거 아스키 수로카 이게 잔다랑랑 가냐히노 이게 버나 앙탕탕 카나비거 이거 가지자가나 앙가나 야가리 락다니 로고 아시 가지자기 당기 거다 바랑을 이게 아스키 수로카고 잡나스마스 Bakal mengisi tabana hanya cicitan yang bagai bana nama tunggu pun sama kemana Ano kahangki sa sigurong may ako karena sinado magsakin ng basa uba Nakita ito ang nagkuklay na sa nani ang sinunod isa pa po mas kong tamana Mungkin kalian baru video kasi yang sniper itu video itu sama lainnya